Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bormar kélaf ajib kisimor hóbor loi Bumucok Min Aung Hlaing ore ze decór maze fa, ziyót fa, híyan maze dóri felibolla, héndilla hóbor nocor gorer, elan gorer. Arob dec, Islami dec, Kotoror añára bentehá cúkur guzar gorir, cúkuriya gorir. Dua goron sa, héndilla bahádur, decólla bahádur, koumolla zulum fúniyóre, jezira híyanore hóbor lamaiye, Jeneral Min Aung Hlaing ore duniyar honó decór maze sofor gorer fáñti fáñti arrest goríbolla dóribar elan. Héndilla ICJ court ot asé kissú malumat order lamai de dehá zar. Añárar koumottú, Rohingya beradar ókkolottú soboror sáñte fitna fosad no gorí, koumore koume zulum no gorí, koumore koume hásorot no gorí, ducmoni no gorí, duniyar bisaror intezar, duniyaye ki hoór híyanor hanor loiyóre Allare razi goríbar rasta loi ebbe ebbe maf gorí, koumor halotore tobdil gorim buli acá gorir, tobdil goríbolla elan gorir. Ze rastar maze añára Mogor fáñti mili, militarir fáñti miliyóre, koume báin de tabbigiri gorer, samcagiri gorer, in beci afsusor hotá. Hoiyóre furai no farir. Hoiyóre furai no farir, sinta gorí hono furai no farir. Allar hañse beci beci dua gorir, koumor hañse foriyad gorir, koumor hañse elan gorir. Onora soboror sáte ham lo. Ar suiye Mog Borma loi miliyóre ze zulum man koumor uore goijje, gorer, dóri dóri gosá dibolla bafer. Alem mastor dóra foribo, gura gara fuainle ham no óibo buli hoiyóre elan gorer. Héndilla golot kodomor maze tarar halot, tara koumore, duniyare sobut diye de tara koumolla ki gorer diyan, koumor babote tara ki diyan. Ducmonor tabbegiri gorí, ducmonor samcagiri gorí, ducmonor dula dóri, zero point mari, koumor bútore fitna fosad folai, ebbe ebbe kotol gorí, bekusur maincóre zulum gorí, maa boinore zulum gorí, Bangladecor fulic loi mili, hókumot loi mili, ze hárkot kin goijje, ze zulum kin goijje, hatta ke mastor Muhibullar foijjonto ARSOr e kukuling kuñrelle sori tela loi hádesa kan goijje, mardar goijje, duniyaittú fura félaiye. Duniyait asé yíanore sini no fare fán, dóri no fare fán, ARSOr fundot baza diyóre ARSO basi giyói. Ehón ARSOr hákikot, hottór koumor goddar diyan, Allar naforman diyan, Mog Bormar tabbe diyan, Bangladecor ricwot hókor APBN fulic loi miliyóre Rohingya koumore Mog Bormaye ki zulum goijje, héndilla zulum Bangladecor maze cúru goijje. Hala mara, zulum gora, foicá gunari lowa, dóriyóre bekusur maincóre zulum gora cúru goijje. Ehón goitte, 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 ehón Mog Bormar tabbe diyan, Mog Bormare tu foicá hái, héndilla agreement goijje diyan, koumore bisar diyan, koumore zulum gore diyan, dóra háiye, dóra háiye mottor, elan óiye mottor, ki cúru goijje, kemfor maze oin dóra diyóre, kemfo furai di félaiye. Te héndilla maincór, héndilla koumor bisar kengori faisala óibo? Bisar goredde adalotot joj ókkole bafer. Duniyar hukmaran ókkol, hókumotor president ókkol, uzir nazir ókkole bafer. OIC 57 decor Islami tonzime afsus gorer, sinta gorer, kucíc gorer. Héndilla Kotorottu, Jazira Station hóborottú ajib kisimor hóbor lemme, ajib kisimor Order lain maze deha zar. Kotorolla, Turkiyalla, Pakistanolla, Saudi Arobolla, híndilla Islami decor bútore hodún Rohingyalla modot gorér, fikir gorér, elan gorér, bába sinta gorér, de ítaralla añárattu cúkuriya gorón sa, Allar hañsé dua gorón sa. Hás gorí koumi báiyain, izzotdar murubbi hozorot, holom loi lekó, YouTube ot, Facebook ot, hóborot, elami báiyain, elomdar báiyain, social media maze abas do, duniyaittú modot mago, duniyare hóbor foóñso, añárar uore nazaiz zulum, Mog Bormaiye tara tara bazi óre asé, mazottu Rohingyare dholi mari féler. Bahana Mog Bormar azadi adde tarar maramari, Moge azadi sar, Bormaiye eri no der, here maze Rohingyare asé dholi mari féler, fara háli gorar, gór duar zali der, beci mana zulum gorer, ziyán duniyai de asé action loi fare. UN e de asé, yiánor security force Arkanolla hókum gori fare. ICC court or maze yián report foóñsi fare. Héndilla duniyar Islami 57 decor maze hóbor foóñsi fare. OIC r maze hóbor foóñso, lekáfora goró. Añárar DG ibá añárar honó házor DG noó. Ibár zoriya añárar koumore mari, koumore deport gori, koumore zulum gori, koumore mari dóri. Zulum partir bútore DG hoddé ibá. Zulum partir bútore DG r sáñti ókkol. ARSA loi, dahait loi miliyóre, terrorist group, Mog terrorist group loi miliyóre koumore ze zulum an gorer, koumolla ze golot boyan ókkol diyóre, duniyare de asé héndilla hóbor foóñsaiyóre, bekuf banar, zuta hóbor, balauti hóbor, koumore zulum goróiya, zero point mariyóre zalai doiya, kempo zalai doiya, Mog Bormar tabbegiri goróiya, Mog Bormare de asé Rohingyare dóri dóri besoiya, héndilla DG de asé koumolla ki ham goribo, koumor ki balai goribo, koumottu héndilla DG dorhar nai de yián, fura koume abas tulo, fura koume de asé hortal goró, mukhalefot abas do, híbare de asé DG tula de holo. Rohingya koumor DG, Rohingya koumor bútottu awame zare sa, híba DG ói fare de. Ei koumor háitta zali munozzamat banai, héndilla driver munozzamat, bodahala munozzamat, mulla munozzamat, bappot munozzamat, hín beggún raite raite de asé, GRC de asé, ARU kobza goríbolla, zali DG re de asé, zali vote diyóre de asé, Islami ofisor maze, OIC r maze, ziyán fokkarai goijjé, munafiki goijjé, koumore duniyar maze bodnam gorí félaiye, koumore beci hái, koumor foto dehái, koumor mozlumor halot dehái, duniyattu modot loi, duniyattu foisa loi, koumore ducmoni gorí, koumore zulum gorí, koumor lidar goré de noó. Héndilla lidar dorhar nai, héndilla DG dorhar nai, héndilla ARU de asé tobdili goríbolla, ARU r zali ekor háitta munazzamator idor dolil sobut, DG de asé héndilla koumore zulum gorer de yiánor dolil sobut, DG r fúañti zin kura sur, goru sur, sol sur ókkol, golot manúic ókkol, golot sáñt diyóre zali munozzamat banaiyóre, koumore dufai félai de yián, koumore duha de yián, héndilla OIC r maze duhabazi goijjé de yián, zali goijjé de yián, yián report de asé OIC r hañsé foóñso. Añí onorar bái Rashid Jalal Saudi Arabor maze así, onora zodi muttafek gorí híyanor maze faisala dile, añí kúde zaibálla tiyar así. Añí kúde koumor nomainda boniyóre zaibálla tiyar así. Añár fúañti zodi 10 bái zar de cúrot maze, añí 10 bái óile fúañti zaibálla tiyar así. Yián añí koumore elan gorim. Aijja añárar zuta tonzim loi, zuta munozzamat, ekor háitta munozzamat loi, zali vote diyóre, Tabbe maincóre, tabbegiri goré de, Mogor samsagiri goré de maincóre DG banaiyóre, koumor uore ki zulum goijjé, koumore hondilla deport goijjé, koumore hondilla fura der, marer, dórer, ducmonore gosai der. E hóbor gán zodi añára JYC maze foóñsai, incállah, añárar koumor ekkán tokdir bodolibo de dehá zar, añárar koumor ekkán hálot bodolibo de dehá zar, añárar koumor ekkán tokdir bodoliyóre koumor ekkán enkilabor rasta Allaye nosib goribo de dehá zar. Koumore ceton goró, koumore zinda goró, koumottún leká foribo, 10 zonor abas loire ham de, 10 zonor ettefak loi ham de. Añí abas diyóre onoráre buzáir, onorá lekíyore buzó, onorá híyanor enkilab cúru goró, híyanor maze de asé beggúne bút do, híyanor maze beggúne sát do, añárar DG de añára bodoli félaiyum, añára zodi koumor nomainda de koumottú uçíbo, híbare koume manibo, duniyaye toslim goribo, duniyaye cúru goribo, duniyaye hár kodomor maze, hár halotor maze añárare ador muhabbot gorí de, tuáñra dabol gorí zaibo. Allar rahmot koumor uore nazil óibo. Yíanore bafiyore, buziyore, e hotá gán aziya hoó zar. Koumi báiyain, izzotdar murubbi hozorot, hás gorí añára onorá no mati tákile, añára onorá zodi cúp gorí tákile, añára onorá zodi lekóiya no lekíle, abas doiya abas no dile, koume zodi hórtal no goríle, añára endilla DG no sai. Añára endilla DG zoriya añárar uore, koumor uore hoddúr nuksan óiye. Endilla DG uçí bade añáralla ki goijjé? Zero point fura diyóre, zero point mariyóre, koumore zulum goríyore, koumore endilla fulisor tabbegiri goríyore, Mog Bormar tabbegiri gorí, ehón Mogore añárare koumore gosai de, híba keéngorí koumor DG ói fare, híba keéngorí koumor nomainda ói fare, híba keéngorí koumolla das ham gorí fare. E hotá gán fura koume buziyóre, e gurupor zedukkún báiyain asó, fordon fordonor hañsé dorhas, onorá abas tuló, onorá enkilab cúru goró, onorár abas loi enkilab Rohingyalla hálot tobdil óibo de yián, Rohingyar ekkán tokdir bodolibo de yián, Allar rahmot nazil óibo de yián, koumor bútore Allaye raikké, koumor sóllukor bútore raikké, koumor mehénnotor bútore raikké, koumor elomor bútore raikké. Añára elomdar óite, mastor, daktor, alem, háfez óite, añárar mozdur báiyain, mehénnot kec báiyain, fura koumor hók, fordon fordonor hók, yiánor hélaf abas tuló, koumore basaibálla kucíc goró, ducmonottú koum keéngorí basibo, endilla tabbegiri, endilla koumor lidare zodi tabbegiri gore, koumor lidare zodi koumore bese, koumor lidare zodi koumore dóha de, duniyai fokkorai gore, Allar naformani gore, koum híba keéngorí basibo? Aziya añára onoráttu, yiánor maze ze ze decót asé hé decóttu, ze ziyót asé yiánottú hórtal cúru goró. DG-r muhálafot abas do, ARSA-r muhálafot abas do, ARSA de DG-re miliyóre, Bangladecor fulisore atot loiyóre, Bormar, Mog Bormare Rohingyare bese de yián. Héttor uggúa dalal, héttor uggúa tabbe, héttor uggúa munafek, koumor lidar ói no fare. Koumor lidar táki no fare. Honó dorhar nái. Héndilla DG-r honó dorhar nái. Héndilla Amerikar maze rejistri goijjé, héndilla rejistar. Ítar honó suburi do. Ítar baade goddar goru de duniyaittú furai giyói. Gorur bodola de asé, gada goru ar goitte. Ar koumore domki de de, hóde añára hóde, ARU re hóde Amerikar maze rejistri goijjí. Honó bafor kudur nái hóde yián rejistri laribolla. Koume no saile, 10 báiye no saile, koume zodi yián maze muhálafot goríle, incállah automatic mori zaibogói, automatic cancel ói zaibogói, automatic DG hótom ói zaibogói. DG lla abbar noiya de asé, election óibolla, noiya ekkán platform toiyar goríbolla, Rohingya koumottú DG, koume awame zare sa, tare DG banaibolla, enkilab cúru goró, dorhas cúru goró, lekaleki cúru goró, OIC maze lekó, OIC maze zo, 10 zon, fañs zon, 20 zon, 100 zon, endilla firka boniyóre zo, dukkór cúkkor kaháni buzó, añárar uore zulumor din buzó, honti zulum aiccé de, honti zulum goré de, DG ye ki goijjé de, aijja kemfor maze ondóra di, koumore fura di, koumore mari, Mogore koum besiyóre, koumor lidari goré de noó. Acá gorír, dua gorír, koumor hádim, hédmot gorír, Allaye kobul goríbolla, Allar uore yakin gorír, koumor uore dua dorhas gorír. Murubbi ókkol, onora cúp no táikko, onora nizam mari no táikko, onora nizamor zoriya, onora cúp tákar zoriya koumor uore musibot no forer, koumor uore hálot endilla guzorer. Inore añára onora no buzile, añára onora enkilab cúru no goille, Añára onora zodi inor abas no tulile, inor mukálefot lekáleki no zai goille, añára zodi OIC r maze hóbor in no zanaile, UN or maze hóbor in no zanaile, ICC court or maze hóbor in no zanaile, añárar ki hál? Añárar hono hál nai. E hál iyan tu tobdil óibolla, koumor tokdirore bodolibolla, Allar rahmot koumor uore nazil óibolla, koumottu tiyar ói foribo. Ze koume nizor koumolla, nizor zatolla kurbani diye, zatolla abas tuille, hé koumor uore Allar rahmot nazil ó, hé koumor enkelab cúru ó, hé koumor dase cántir rasta Allaye kúli de. Allaye pablikor bútore, awamor bútore, cabor bútore, koumor fikir, koumor dorod, koumor rasta Allaye raikké de. Yían zodi añára tuwaire kúli no zani, añárar halot añára zodi tobdil no gorí, añára Allar rahmotottu mehrum. Ei zulumot, ei ocántir zindigi añárar uore guzarat tákibo. Acá gorír, dua gorír, fura koumor hañse elan gorír. Cetón óiye. Ocántir gúmor maze, sintar gúmor maze fori no táikko. Cántir rasta tuwaire dóro. Rohingya fonná loi, Rohingyar elóm loi, Rohingyalla andár górottu andár górore for goró. Andár rastare bati dórai do. Yián hoddé aibó de Rohingyar elómottu adde fonnáttu aibó de. Za koumottu elóm nai, fonná nai, zuban nai, hé koumolla duniyai yó andár, góro andár, rasta yó andár. Suk tákiyóre nai fan, hán tákiyóre nai fan. Aijja híndilla koumolla buli, híndilla perecani loi, híndilla maa boinor uore zulum, koumor uore zulum, Moge dase gór tuni félai di, gór furai der, fara furai der, rasta rasta dase zulum gorí gorí marer.